Ho, ho, ho! Dzień dobry! Przypominam, dzisiaj mamy 6 grudnia, czyli Mikołajki. Podobno po Bydgoszczy jakiś kierowca Bolta jeździ przebrany za Mikołaja. Na zagłówkach ma czapeczki Mikołaja. Mało tego, podobno swoim pasażerom wręcza lizaczki z okazji Mikołajek. A tak serio, to słuchajcie. Postanowiłem dzisiaj się przebrać za Mikołaja, ustroić auto czapeczki Mikołaja po to, żeby było miło, żeby ludzie się uśmiechali, wsiadają do samochodu, jest uśmiech na twarzy, ale fajnie, taki fajny nastrój. Każdy z nas ma jakieś problemy, mniejsze, większe. Niech chociaż przez tą chwilę, co jadą samochodem, zapomną o tych problemach, troskach, niech się poczują, no często jak dzieci też. A powiem wam, że najczęściej dzisiaj się cieszyli z tych lizaków panowie. Dzieci też, oczywiście, tak? Ale faceci. Jeden facet dzisiaj wsiada do auta i mówi: panie, ale ci miałam niefajną noc. Siadam do auta i pan mi zrobił taki dzień dzisiaj, że fajnie, że trafiłem na pana. Jadę w tym autku ustrojonym. Kierowcą, pozytywnie nastawioną do życia, uśmiechnięty, przebrany za Mikołaja, zrobił mi pan dzień. Drugi wsiada i mówi tak: panie, ale dzisiaj miałem ciężką noc. Wsiadam do auta i jest fajnie. Taki gościu Mikołaj. A trzeci wsiada i mówi tak: wie pan co, znaczy dzisiaj rano obudziłem, jak sobie myślę, dzisiaj jest 6 grudzień, Mikołajki. Ciekawe, czy dzisiaj spotkam jakiegoś Mikołaja. Wsiadam do auta i co? Wiezie mi Mikołaj. A słuchajcie, takie drobne gesty, a zobaczcie, ile fajnych ludzi się uśmiechnęło, mimo że mają jakieś tam swoje problemy życiowe. Więc sprawiajmy sobie przyjemności, nie tylko w święta, ale chociaż, jak ktoś tam nie lubi się uśmiechać, to niech chociaż się uśmiechnie w święta. Sprawiajmy sobie przyjemności, uśmiechajmy się do siebie. Bo niestety to nie jest domena Polaków. My raczej na siebie warczymy, więc chociaż dzisiaj, co? A może wam gwiazdary przyniesie jakieś lizaczka albo coś do buta. Także pamiętajmy, wyczyśćcie buty, bo może wam dzisiaj gwiazdorek coś przyniesie. A ja ruszam dalej boltować. Miłego dnia. Do zobaczenia. Bajo!